Dumelang batlokwa re motswakana ngwana naka ntse re utlwalle le mo amogela re tla go utlwalla ra go tlhaletsa la moeka kolobe tshwara ntšwa tsa gago gonne lesola ntšwa le gaufi ke dikolobe tse dintsho tsa gang fetang bogale tse di tlhabang tša di huleng ditshoswane tsa go loma botlhoko le sonya tse di lomileng kabane a ba kakabala ba mmasadi ngwana sa marumo ba ba suleng ba sena molai ebile ba sena letseba go buiane ja ga kwetla ja ga bosi mmola a seapei moapelo a salalla tla ke ka kwa bonko kwa dumela phosa dumela motho morwale kgabagabo motshebo o kgolane go dimo tsetse ngwana o monana o tsetse swafele le phatlhathibing koku madi a tswa phogong ga monna le tebelene ke anya moroba o fusitse ke tla tlholo ke anya eng go sangwana nna ka ga ke go boke ke go mafela ka ga ke le mankala bokone pheko e tududu ya ya kgotwa ya boa le monwana mogo mo karadinle ke nkwe ya dumatlou ya baponitshwana tsaetsega tsa gopola go duba pula ga bua morena le kgabe a re rayang banna ba tsweng ba iboneng ga go dume pula go bua maganata go bua maru a tsona bapo motho wa go a se ba bopama a se ba jewa ke namane ya tau sebata se se mokopoto e re ke tlhoma ke tshitshinya thoboro sebata se tshabe se be se kikiti se tshabe se be se tshwale se ithwele megolo lona diphologolo tsa metlhaba fatang metlhaba letshabeng la tloukitseng ke kwa bonko kwa go tsalang mmagwe